Nagbabalik ang tabang ora mismo sa puntong ini mga kaaksyon. Makakaibahan ta si Jonathan Valladolid, ang aki na nagahagad nin tabang para sa iyang magurang. Kaibahan ta man si Congressman Alfredo Garbin Jr. tanganing makatuwang ta sa pagdedesisyon kung ano ang pangangaipo ni Jonathan Valladolid. Maray na pagkahapon, Jonathan. Kumusta? Ano ang sa imong kahagadan? As in, para sa imong nanay, ano ang kamatayan mo niya ni nanay? Si mama po kaya na-stroke po siya, bale ako day ko na siya matawanan manggi pagsuporta ta day ko na po kayo magtrabaho ta maya po kay panan niya ako kay panan niya kay ano Taga sa inka mo, Jonathan? Mariawa po. Mariawa, Legazpi City. Opo. Ano nababanggit mong day mo na kaya magtrabaho? Ano Sulok ang dati? aki? Bunso po. So ikaw lang ang nagre-reparo kay mama mo? Opo. Hain sa mga tugang mong iba? May mga pamilya na po nasa Arroyo man na lugar po nagtrabaho na lockdown man sila. So papa mo? Ayun na po. So talagang ika na lang ang nakatuka na mag-asikaso kay mama mo? Ayun po. Dati ano ang pagkabuhay mo? Saan ka nagkukuhanin pagsustento kay mama? Bago po mag-lockdown, tigdi po sa Legazpi, nagbabiyahe po ako. Babiyay kang jeep? Jeep, opo. Jeepney driver ka? Opo. So, kang na-stroke si nanay mo, ika na talaga poon pa ka ito ang nag-asikaso. Ako lang, opo. Pero sutugan ko, pigigiyan man po kami para may pamilya man, di man makapermi sa araw. So ika, day mo kay Puan, pirmi kang yaon duman sa arong Kay nido. puanan po talaga. So ngunyan nagyaong ka digdi si isay nawalat ti mama mo? Pinakisuyo ko lang po duman sa kay ate tapos sa mga kataning po. Sa mga kataning. Dahil kang girlfriend. Dahil po, Paano, dahil mo na naasikaso ang love life, puro kan sa nakay nanay. Ano? iyo po, iyo talaga po. So, saro yan partner na patunay ng pagpadaba kan aki sa iyang magurang. Grabe. Di baling day magkaigwan ng girlfriend, ang importante maasikaso si mama niya. Payback time iyan para kay Jonathan sa iyang mama, no? Iyo po. Naipakonsulta nindo si nanay sa doktor. Kang may trabaho po ako, dati, kaibanan ko siya duman sa Manila, napa-check up, Pakirani nilang Jonathan ang kwan. Napaano ako man po napa-check up siya para sungunyan po talaga dahil dahil naman po kami may itao. Yan si nanay. Ano nga ni pangaran ni nanay? Maria po. Maria Maraya. Ayan. Diba, ang ngaran niya partner, Maria Maraya Valladolid. Valladolid. Ayan. So, Jonathan, ano ang yaong ka nadigdi sa programang Tabang Ora mismo kan ako Bicol Party List? Tama, kaibata si Congressman Alfredo Pido Garbin. Ano ang kahagadan mo para kay mama mo? Si mama po kayo nag-agad-amayan niya po daki wheelchair. Tapos, yun masana po. wheelchair. Tanganing makaluwas-luwas ni Harong, Pirmi na lang siya nakaigda, partner. Oo. So, Pagday ko po talaga siya pigbuhat. Dahil na po siya makatindog, makapasirong po sa inyo. okay. Kong? Tama-tama. Kuha kitang wheelchair available para sa katabangan kan sa imong ina na stroke patient. Ang pakiulay ta lang na sana ining wheelchair na ini maging source ki kaugmahan asin kaginawan kan sa imong ina dahil siyempre imubabol na siya dipisil man magpara oral sa mga Joshua Remy kang sarong stroke patient. And at the same time padago siguro ang medikasyon sa paagi ki mga therapy kasi siyempre ang kamauotan ta bako man sana na makapagtao ki wheelchair kundi totally ma-rehabilitate sa imong ina. But for this wheelchair, at least magiging movable sa imong ina, ma-enjoy niya sa sunrise, may enjoy niya sa sunset. Ibig mong sabihin tabi, Kong Pido, ora mismo ngunyan tatauan taning wheelchair si Jonathan. Well, yan ang trabaho din sa action ko, ora mismo. So, yaon ang wheelchair. And So paghali niya digdi, dara-dara niya na ako. Dara-dara. niya. So, Pasok, Juday. Ayan na. Aron kad sinabi ni Kong Pido, ora mismo. Yaon ng brand new wheelchair tabi Jonathan. Brand new wheelchair. And at the same time, di pa dyan natatapos ang sorpresa kana tabang ora mismo ni Congressman Pido asin Congressman Saldi igwa ka pang iuling food packs para kay nanay. Ayan, haliman sa Pasok ako ka. Bicol Party List. Pasok Teddy and Juday. O ayan. Paano May daw malinig pang pagdarahanan, tubig. Dara mo sa jeep mo? Ihahatod mi kagiraray. Ganyan kita digdi Kong Pido. Dahil So, tapapadipisila sa tuyang mga may wheelchair beneficiary. ora mismo, may ayuda Food ora packs, mismo, may hatod ora May mismo. hatod ora mismo, 'di ba? So, kumusta anong pagmatingon niya na ang kahagadan ni Nanay Maraya? Yao na. Marayon po sa pagmati, dahil mi man po
isip namin magtao sa mga bigla-bigla lang na digdi lang po. Pakiran nilang kan microphone dyan. Tinawan po tulos kami ki wheelchair, tapos sigwa pa po kay bahan ng mga grocery. So, Ano ang magiging reaksyon ni nanay pag uli mo na daradara mo na ang wheelchair Brand para new yan, sa ah. iya? Panigurado po, maibi siya na, sa kaugmahan. iya po. Oo. So, yan ang patunay, Jonathan, na digdi sa programang Tabang Ora mismo kan ako Bicol Party List and Action Co Center, yaon si Kong Pido. So, request mo, dara mo na, pagali mo digdi. So baka igwa kang direktang pasasalamat kay Kong Pido na ngunyan iyo mismo ang nagtao kang wheelchair para kay Nanay Maraya. Kung sabi po ako na salamat po talaga demi man talaga po kayang makabakal kayan tinaputulos nindo ora mismo. Well, always welcome. Yan ang katuyuhan kaining programang ini na kung saan magtugon sa mga pangangaipo asin kahilingan ka mga kababayan ta sa Bicol region. Kumbaga, warang-wara asin nangangaipo kitabang. May saro pa siyang request. So, request kang ina niya na prutas. Yan. So, tinawanta na lang. Kong Pido itong mga interview kay Gusto Nanay mong sabihin kung may Maraya. pa-wheelchair na, may pa-grocery, may pa-prutas ka pa? Prutas ka pa. Tinawanta na lang. Sabi ko, di mo paglingawan magbakal ki prutas, ha? So nainot ng tinauan Tinawanta na kasabado. Iyo po, Gusto mong kasubat. sabihin, dahil ka pa nakakalaog digdi, igwa na dumaning ura mismo. Ora mismo, pambakal ng prutas ha. Iyo po, salamat po Ayan. talaga ko. Matindi talaga si Bakalan Kong mo Pido. ki orange, bako cut mo na. Prutas! Baka ang problema, baka Indian Mingo. Ano naman po Prutas siya sali sa makasapa? puso ni Congressman Pido. Pido Garbin. Ayan. Salamat po tabi ko. Okay. Ayan, partner, patunay yan mga kaaksyon na ano man ang kahagadan kan sarong aki para sa iyang ina, dahil mawawaran ng pag-asa, takadakol partner ang nagtatao nin ayuda. At saka ang kagayunan nga ni partner digdi sa programang ini, lalo na kasabay taman ngunyan si Congressman Pido. Ang request man sana ni Jonathan, wheelchair. Wheelchair, pero 3-in-1 partner, Oh, may ngunyan, may grocery, grocery, may igwa pang paprutas pa paprutas si si Kong Kong Pido. Pido. Ayun. Ayan. Saludo kami. Anbida, dumakul digdian, agad kiprutas. Prutas, gikan sa puso ni Kong Pido. Ayan. Ang problema niya kung paano ang pagdadara, pauli. Ihahatod, Ihatod. ipapahatod. hatod. Ayan. Hatod. Talagang Pwede hatid mo sundo. manlunada na muna ang wheelchair pa. Ora mismo. Ora mismo. Ayan. Mga ka-aksyon, ayan, patunay tabi yan na ang pagpadaba digdi sa tabang ora mismo, asin ni Congressman Pido, asin ni Congressman Saldi, yaon pirmi para sa tuyong mga kababayan na nawawaran ng dikit na pag-asa. Pero pag uli, may bit-bit na pag-asa. Dahil pa dyan natatapos mga ka-aksyon ang sa tuyang programa, sa tuyang pagbabalik, may makakaibahan kita na representante kan SSS Ligaspi, tanganing pag-urulayan ta, manungod sa benepisyo, asin igwa kitang saro partner na concerned citizen na nagpaabot ni na queries para sa satuya manungod man sa mga SSS benefit. Digdiyan sa Action Co Center. So, dyan sa nakamo mga ka-aksyon, dahil ka mo maghali, mabalik pa ang tabang ora mismo.